O se ita e le o i ai se amiotonu o le Atua na mafua ai. Ia, o le tatou Tusi Faitau, o lo o faamalamalama ma faamasino ma faalauaitele ai e Iesu le Tulafono lona ono, lea i le Esoto e 20 lona fuaiupu 13, Aua e te fasioti tagata. Aua e te fasioti tagata. O lo o faataua ma faamamafa e Iesu le mafuaaga le numera muamua e mafua ai ona fia fasioti tagata. Fia fasioti le tasi tagata i le tasi tagata, e faapoga ai pe a mafua ona o le ita. Matautia lenei mea o le ita. Ia malamalama lelei foi o le fasioti tagata, o le taunuuga po o le ooooga lena o lou ita, ua e le mafai ona e pulea ma taofiofia. A oo loa ina tetele lou ita, ua le mafai ona taofiofi, o le fasioti tagata lava me uma ai mea uma. I le fuaiupu la e 22, e lua ni itu lelei tatou te aoaoina mai ai. Muamua, e tutusa lava le faasalaga o le tagata fasioti tagata ma le tagata e ita i lona uso. E tau fai nofo sala i laua i le faamasinoga. Vaega muamua lena aoao mai ai le tala lea. E tutusa lelei le faasalaga o le tagata fasioti tagata ma le tagata e ita i lona uso. E tau fai nofo sala i laua i le faamasinoga. A o le lona lua, afai foi e te fai atu i lou uso, ua leai ma se mea e aoga ai i lona tagata, You are good for nothing. Raka, e nofo sala oe i le fono. Afai foi e te faapea atu i lou uso, le va lē, nofo sala oe i le lelepa afi. Vaega tetele na e lua tatou te mafaufau ai. O le finagalo le aoaoa o Iesu, ia tatou faaeteete i mea tatou te tautala ai, ina ne i toe faaosoosoina ai tatou ma tatou oo atu ai i se tulaga ua maua ai e tatou le loto ita. Matautia le manaia o le faasoa le agaga o le Atua mo i tatou. O le fuaiupu e 23 faagata mai le 25, o lo o faatonuina ai tatou e Iesu i mea e tatau ona tatou faia pe afai ua tatou faatupu le ita i isi o tatou uso tagata. Pei o mea o lo o tupu mai ia i tatou i lenei vaitaimi. Fai mai le fuaiupu e 23, Pe afai foi e te avatu lau taulaga i le fatafaitaulaga, ona e manatua ai lea ui i lou uso se mea e tiga ai o ia ia te oe. Toe faitau atu le fuaiupu e 23, Pe afai foi e te avatu lau taulaga i le fatafaitaulaga, ona e manatua ai lea o i lou uso se mea e tiga ai o ia ia te oe. Fuaiupu e 24, Inā tuu ia lea mea o lau taulaga i luma o le fatafaitaulaga, ae alu oe ia e muaʻi faalelei i lou uso i le sauai ma avatu lau taulaga. Manino lelei saunoaga tuusao o le Afioga Paia a le Atua i le tatou olaga faifaipea o le tatou i ai nei. Inā tuu ia nā mea o taulaga i luma o le fata o faitaulaga, ae alu ia e muaʻi faalelei lou uso i le e sau ai ma avatu lau taulaga. Lona uiga e te savali Matau uma e le Atua ma le Agaga Paia mea uma lava e te faia. Leai foi se aoga e te alu e fai ni ou taulaga, alo faapea e i ai se mea e faa te iloa ai la e ita lou uso tagata ia te oe, pe la e foi te ita i se isi. Le matautia o lenei mea o le ita, ma le taunuuga o lenei mea o le ita. Ioe, faamalamalama mai ia i tatou i lenei taeao, ia vave ona oulua lelei ma le o tagi i ana mea ua ia te oe. Le fuaiupu lena e 25, ia vave ona oulua lelei ma le o tagi i ana mea ua ia te oe. E i ni mea a se tagata ua ia te oe, ioe, vave ona faalelei. Tele o tatou, la e alu, la e alu ma ave meatotino a le isi tagata. La e tagi mai. Aoao mai le fuaiupu e 25, ia vave ona oulua lelei ma le o tagi i ana mea ua ia te oe. O a mea lea tagata ia te oe? A tau loa se faaupuga faapena, o le gaoi. Kiga le loto o le isi tagata ua e alu gaoi mai mea, ana meatotino. Manu oe i le ala o lua ma ia. Ina ne i tuuina atu oe i le faamasinoga e le ua tagi i ana mea, e tuuina atu foi oe e le faamasinoga i le auauna ona tuuina atu lea o oe i le falepuipui. Lona uiga, a tupu se mea faapena, alu i le faalelei, toe ave mea totino i le tagata. Aisea? Manua lea e te vaai atu ai, manua la ia te oe i lenei taimi. Ae leaga ne i te i ua e alu atu ua leai se tagata ua maliu le tagata. Ona ala ia lea, ina e oo lea i puapuaga pei ona aoao mai ai le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. Mea lea Samoa le atunuu pele, ua ou aumaia lenei tala e pei ona tatou faalogologo i ai e faamanino ai se lagona taua ma le aga mo tatou uma. E uiga i le ifoga lea sa faatino e le Afioga i le Akiepikopo a le Ekalesia Katoliko Roma, le Afioga ia Alapati Lui Matialiga, i luma o le Maota o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, i le 3 AM po o le 3 o le vaveao. Taimi faigata lena, taimi e feoai ai agaga leaga, taimi e feoai ai tiapolo, taimi tonu lava lena na tupu ai le mea lea. Ia na uma mavae aso e tolu talu ona ia faia ni lafoga tuulafoai ma le le moni i totonu o le falesa sa fai ai le sauniga a lotu. Lelei. I lea sauniga a lotu, i le taimi o le lauga sa faapea ai saunoaga a Alapati Lui Matialiga, na ave lau tusi ia Tuilaepa ia faamavae mai ma faasee tuagalu mai i le tofi Palemia. Ae tali atu le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa e ala i lana tusi atu ia te ia e faapea, e le mafai ona ia faamavae leaga e leai se tasi o le HRPP e agavaa mo le tofi Palemia. Ona toe faapea lea o ana toe upu ma faalumaluma ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ua a nei la, ua pa le nuu, tulou le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O laina ma vailaina o faaupuga ma le pakalafa lena na gata mai ai le tatou talatalanoaga ma le tatou faasoa i le aso ananafi. Ia, o lafoga na sa matuai tuaia ai ma faalumaluma ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i le tele o tagata aemaise lava faifeau ma le EFKS. O Tuilaepa e le fia alu ese ma le tofi Palemia ona o le fia Palemia. O le fesili tuusao la o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua i lau Afioga Mosiniolo, aisea la na e toe ifo ai i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i le vaveao o le po lona tolu i le itula e 3 AM? Ioe. Tolu aso. Toa uma na faia lenei sauniga faalumaluma ma le faaleagaina o le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ae ifo i luma o lona maota i le 3 AM. Ua toe faamanatu mai ia te au le tala ia Iona ma le i'a, na foloa ia Iona. Tolu aso, toe sau le i'a toe luai mai Iona. E faapena le mea lea ua tupu. Na folo ai e le tiapolo Mosiniolu, uma aso e tolu, ua toe luai mai tulou i luma o le maota o le Taitai Sili a Tuilaepa. I le taimi feoaiga tiapolo, le taimi e talitonu ai tagata soifua, taimi o tiapolo e feoai solo. Aisea? Aisea lava? Ia Samoa e, o le tali, auā foi e le avea se tusi a le Akikopo a Alapati Lui Mateliga ia Tuilaepa. O le tali lena, o le tali lena o le ifoga. E le i avea se tusi a le Akikopo o Alapati Lui Mateliga ia Tuilaepa, e leai foi se tusi a Tuilaepa na tali ai i lana afioga i le Akikopo. Leai se mea. E leai se tusi a le Akikopo na tusi ia Tuilaepa, e leai foi se tusi a Tuilaepa po o le afioga i le Taitai Sili e tali mai ai. Leai ma se mea. Le mafuaaga lena na ifo ai le afioga i le Akikopo, ioe, i le tolu o le vaveao, le taimi e feoai ai tiapolo. Ia, a o la e faamatalaga sese, ma tele o nei faamatalaga sese ma lauiga i lena aso i le taimi o le sauniga lotu. Samoa e ma le au faafofoga i lenei taeao, e ao i na tatou mautinoa, e oo lava i faifeau e faaosoosoina e Satani. Aua ne i faapea tatou e le faaosoosoina e Satani faifeau. O faifeau o tagata e sili ona faauouo i ai tiapolo i le tele o taimi. O saunoaga na i lena aso, masalo po o i ai se mea e le fiafia ai le Akikopo ia Tuilaepa, po ua noaina foi e se tasi foi o taitai o le Malo, ia, po o le Faamasinoga Maualuga, si taitai o le Ekalesia Katoliko Roma, ina ia taunuu le talepeina o le Faavae la e mananao ai. Matautia faiga a le tiapolo. E ui i lea, o le mea aupito sili ona taua i le loto ona ua lagona e le Afioga ia Mosignolo Alapati Lui Mateliga lona sese. Ia, e ui ina tatou lagona faatasi le tiga ma le matuitui o le alofa i le tinā ma le fanau ona o saunoaga le moni ma le tau faaoleole na faalumaluma ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma tuuaia ai Tuilaepa ua le fia alu ese ona o le fia Palemia. Talofa e i lenei tamā. Ua afu lana tautua i le atunuu ae tuuaia i ni tuuaiga sese faapenei. Ia o lea la ua faaalia e le Atua i lana amiotonu. Leai lava se mea e le o silafia e le Atua. E leai foi se mea lilo e le faaalia e le Atua. E ui foi ina lagona e le aufaigaluega totofi e le Atua o lo o latou lagolagoina le Maota o Samoa Viiga o le Atua le faanoanoa tele ma le maasiasi ona o latou te manatu e le tatau i se faifeau, aemaise lava i taitai o Ekalesia, ona aiā fua i tofiga faale-Malo pe auai foi i ni vaega faaupufai faigamalo. Faanoanoaga na o faafeagaiga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E le tatau ona aiā faifeau i tofiga a le Malo, pe aiā foi ma o faatasi atu ma ni vaega faaupufai. E ui i lea, o lea ua faatino le tulaga o le Salamo, o lea ua suia ai foi lagona o le faanoanoa i lagona o le fiafia tele ma le viiae i le Atua ma le agaga faafetai ona ua tulai le Akiokopo ma alu ma ifo atu i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le aiga. Ua mautinoa lona sese. Samoa e, tatou ave lea i uta. O le faafetai i le Atua mai le taele o loto ma agaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ona o lenei Taitai o le Ekalesia Katoliko Roma ua alu ifo i ona tulivae ma tootuli i luma o le Atua e ala ia Tuilaepa. E faamagalo lona sese. Ua leai foi nisi upu tatou te mananao e toe fai atu i ai, aua o le upu moni lava ia, o le sese o le mea a le tagata, a o le faamagalo o le mea lea a le Atua. O le uiga moni lena ma o le avea'i po o le feau atoa lena o le tusi faitau o lenei taeao. Ia tatou faia pea le finagalo o lo tatou Alii Faaola, ia tatou taufai faamagaloa'i. Ia tatou maua le loto fefaamagaloa'i. E te lē toe tausaunoa mai foi lau Afioga Mosiniolo po o lau Afioga i le Akiokopo e tau faapoipoi mai ma faamalulu mai le atunuu, e tusa foi ma au saunoaga i le taimi ua fano. O lea ua silafia ma faafofoga foi Samoa e oo lava i le tumutumuga o ooga o faigamea. E leai se tasi e sili atu nai lo tatou Atua e toatasi e ana i tatou. Mea lea, faafetai tele lava i lau Afioga Moseniolo, lau Afioga i le Akiokopo. Faafetai tele lava. Ua silafia uma foi e Samoa na e toe faamautinoa mai ia Tuilaepa ma Samoa atoa lou loto Salamo ina ua e toe ifo foi ma e pulou i le ie a le Malo. O le faamagaloga i le faigamalo i ai nei i luma o le fale o le Malo i le aso 15 o Setema 2021. Talofa i lau Afioga. Manatua le mafuaaga ina ia faatautoina faipule o le HRPP e Fiame ma lana faigamalo i lea aso. Talofa i lau Afioga. Malo le vaai i le Atua. Malo le vaai i le Atua. Peitai ane, ua latou le amanaia le Atua, ma o lea taulaga paia sa e tautiga ai lau Afioga le Ake Kopo, aua se leleiga ma se filemu o Samoa, e moni ai nisi fetalaiga a le tatou Alii Faaola i lana lauga i luga o le mauga, faapei ona tusia i le Mataio e 7 a lona fuaiupu e 6, Aua tou te avatu mea paia i uuli, aua, aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i latou soli ai o latou vae ma liliu mai i le saia ai outou. Ioe, vave ana manatua saunoaga tuusao a le tatou Alii fai i luga o le mauga, tusia i le Mataio e 7 o lona fuaiupu e 6, Aua tou te avatu mea paia i uuli, aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i a latou soli ai o latou vae ma liliu mai i le saia ai outou. Talofa e i le taulaga paia na faatino e lau Afioga i le Akikopo, aua lava se filemu o le tatou atunuu. Ae peitai, latou te le i taliaina. Ua lava lea, faailoa mai ai lou alofa ia Samoa lau Afioga i le Akikopo. O le faigamalo lenei ma a latou amio, amioga faaalia, o se Malo ua le pulea e le Atua. O le Malo ma ona taitai ua manumalo ai le tiapolo. Lau Afioga Moseniolo Alapati Lui Mateliga, lau Afioga i le Akikopo, o le agaga o le faafetai i le Atua e le uma, ona o lenei faataitaiga lelei ma le taua ua e faatinoina toatasi. O se faataitaiga e le gata mo taitai po o faauluga o Ekalesia uma, ae faapea foi le vasega o faifeau ma tagata lolotu uma o Samoa. Talosia ia, ia pei o se fatu e paū i le eleele lelei, ina ia totogo ae ma tutupu tauuluulu, olaola i loto ma agaga o taitai o le Ekalesia EFKS ma nisi o latou faifeau po o isi foi o Ekalesia. O lea e momoli atu ai ma le taele o loto ma agaga o le Maota Samoa Viiga o le Atua, faapea ana paaga masani ma e o lo o fiafia mai pe faalogologo i lenei polokalame, le faamalo ma le faafetai tele i lau Afioga i le Apikopo Moseniolo Alapati Lui Matialiga, ona o le amiotonu ma le loto maualalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia, lea ua e laugaina ma faailoa atu ia Samoa e ala i le taulaga o le ifoga faapei ona faatinoina. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau Afioga le Akikopo Moseniolo. O upu lava masani a si o tatou atunuu, e leai se faiva e asa ma le maimau. Le a foi se leo po se fati ua paopapa ma ua le tautamaliiga i lau faafofoga mai, ia malu afe i fale i sou finagalo faatamalii, finagalo faatupu, finagalo faale-Atua, e magalo ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le agaga faafetai lena o tamā ma tinā matutua o lenei polokalame, tupu ma ee, ma ono fetu faaao ma ono tolotolo faitauina, momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Akikopo i le taulaga ua e saunia, o le ifoga, o le ifoga na faatino i lou uso a tagata, se i tulou le susuga ia Tuilaepa ma le aiga. O le ifoga lava lena i luma o le Atua. Ua faamagalo e le Atua lau Afioga le Akikopou. Ua faamagalo e le Atua mea uma na tutupu. Auala mai ai lona finagalo ma se faataitaiga lea ua e faatinoina. Ia talosia, faapena ona maua uma e taitai o le EFKS, aemaise foi isi taitai, ia latou maua le agaga o le Salamo pei ona faatinoina e lau Afioga le Akikopo, e le gata ua e faatinoina i le uso tagata tulou Tuilaepa ma lona aiga, lea foi ua e faatinoga i luma o le fale o le Malo, o le a? Tatou Salamo i luma o le Atua. Ia fai ni ai le ifoga na faatino e lau Afioga. Faafetai tele lava. Ia lena ua avatu se lagona faatauvaa, faamanuia le Atua faafualoa lou soifua i lau Afioga i le Akikopo, aua le tausiga o le finagalo amiotonu o le Atua i totonu o Samoa. Toe upu na o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e faamalulu atu foi le tatou au faafofoga, tatou mulimulitai, o le ita, o le mea a le tiapolo. Ua uma ona lapatai mai ia saunoaga tuusao o le tatou Alii Faaola, aua tou te avatu mea paia i uli, aua aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i latou soli ai o latou vae ma liliu mai, saia outou. Toe faamanatu ia tatou, o le ita, o le mea a le tiapolo. E tutusa lelei lava le ita ma le fasi o tagata e tutū uma i luma o le faamasinoga. Ia, o le tatou lagona ma le tatou faasoa lena. E leai se isi e atoatoa i luma o le Atua. Lea ua faatino e le Afioga ia Mose Niolo le auala e tatau ona tatou savavali ai. Tatou faamaualalo le uso a tagata le uso a tagata. Faatino e le Taitai o le Ekalesia, faaao o le Ekalesia Katoliko i Samoa, ua na faia se faataitaiga lelei. Tusa pe te faifeau, o le a le ituaiga tagata e te i ai, alu i lalo, ia maua le salamo, alu e faatoese i lou uso a tagata, e leai se isi e atoatoa. O le feau taua lena mo i tatou, tatou o i lalo, tatou faatoese i le Atua. Ia, ainuu, alofagia e le Atua, faalauaitele lana upu, faalauaitele lona finagalo paia mo i tatou lenei taeao i loto ma finagalo o le au faafofoga. Ia, e i ai foi se gagana ua le tautamalii e momoli ai foi le feau a le Atua mo i tatou lenei aso. Ia, lafo i nuu le aina, ae aumaia le loto salamo ta te tiu matalaole i lenei taeao, fai fiafia lea o tatou galuega. Faafetai lava. Malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Ia, e fai ai le leo o Ainuu ma fofoga taumolimoli o le tatou polokalame, matou au tusitusi ma le au tapuai, momoli le faafetai tele i le malu taeao. Tai le upu a le Alii, le upu lava ia a le Alii e aoga, e to matauina ai foi le savaliga a lana fanau. Ia seivagana le fanau a le tiapolo e le fia faalogologo i le upu a le Alii. Ia ae mai, ia mai se viiga o le Atua e salagi ai foi lana Afioga, lana malu taeao, faasolosolo ai le tatou polokalame e pei ona masani ai. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese Katoliko Samoa i Rooty Hill pei ona outou faafogafoga mai ai. O le a toe faatu oe i le aso gataaga, ia pe afai e te mulimuli ia ma e usiusitai i poloaiga a le tatou Atua. Toleafoa, e momoli atu le faafetai i le tatou malu taeao. Ua tausaga, ua tausaga o tatou o vaaia pea i luga o upega tafailagi le faalumalumaina pea o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia ona o ni lafoga ua saunoa foi i ai ia le Afioga i le Akiekikopo. Ia, ae ou te talitonu, ia, o lea la ua maua le avanoa lea Toleafoa e faasao ai le mea lea. Se i tuu atu la le avanoa i lau Afioga i le fai polokalame i lenei taeao, e te saunoa sao ai i le toe aumaiga o le mataupu lea, aua leaga so o se mea e tatau ona i ai se faamaoniaga, e tatau foi ona i ai se mutaaga e taofia ai lea mea o le leua ifo lava tusi mai lea, e sao ai lava le aki epikopo ua pa le goo, ua pa. O lea o le a aumai lava le tala lea na faaaoga i le taimi na manumalo ai le tiapolo i le, i le, e aumai pea, fafagu pea, fafagu pea, Toleafoa. O isi foi lava la taimi ou te toe vaai atu loa o tusi mai se isi, tulou le faafofogaaga a le atunuu, ona ou faapea lea, a, na pa atu i ou gutu. Ua le mafai foi e taita ia le kiga i faaupuga Toleafoa. Malo. Ia, faafetai Nuuu mo le fesili. O le feau taua ma le, ia, lea ua uma ona faafofoga ai le mamalu o le atunuu. O le mea lena na tupu, o le taua sili ona taua le tatou polokalame, leva na tau foufou le sa, o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua e tau faamalamalama le vailiu lea. O le tasi foi lea nei o vailiu o lo o faapena ona faaaogaina e le tiapolo i lona ita, ia lea la ua tatou malamalama lelei, ia mo le malamalama o tatou, le mea foi lena e taua tele le tatou faalogologo i le tatou polokalame a o tatou fetufaai, avatu ai mea moni ma le mea sao, ia ma mea e maua ai le viiga o le Atua. O le mea moni lava ma le faamaoni, e lua ni vaega tetele lena ua uma ona faamalamalamaina i le taufaasese ma le taufaaleaga, E a nei mea e tolu lava aso na tupu ai. Na maea ona tupu mai le aso sa fai le lauga lea, ma faalumaluma ai le afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma si ona aiga. Ioe. Ia, faalumaluma ai. Ae peitai ane, e tolu aso. Ina afio mai lea o le Aki Kopo, o ia auala e sili ona maualalo. O le faatumutumuga o faaaloaloga a le atunuu, a o le maualalo o ia uiina. Ua ia ifo, aisea? O le tagata o le Atua, o le tagata e malamalama i le Afioga Paia a le Atua, o le tagata e malamalama i ona tofiga faataitai, ua toe sau lava toe ifo ia Tuilaepa, toe tuli ma faatoese le uso a tagata mo le tagata e malamalama. Ioe, ua uma ona faaosoosoina le tiapolo, faatinoina, toe mafaufau i aso e tolu. Ioe, lea na faaooina ai tatou, ae alu e momoli lau taulaga, vaai le uso a tagata, vaai meatotino a le tagata lea ua e avea, vaai lou uso a tagata, vaai se mea e le o fiafia ai se uso ia te oe. Lea ua faatino e le Afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Faatino mo ai? Faatino mo uma lava mo tatou. Ioe, o le toatuli ma le faatoesega po o le ifuga na faatinoina o le Afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, na faatino nai le na ia lafo ai ni faaupuga le sao, ni faaupuga e le sao. Ia, tatou te le faamasinoina lena mea. Peitai ane, o auala na a le Atua. E le mafai ona e alu e fai lou taulaga ma e lauga i luga o le pule laa, ma e talia le Alii, o a uma mea faapena, a la e faaletonu pe la e tiga lou uso. Ia lea ua faatino. Momoli le tatou faafetai i le Aki Kupo, ua ia faia se faataitaiga mo faifeau uma lava. E i ai le upu foi lea Ainuu, le tino o le tagata e masani ai, ia tala a fomai, a tiga pe lavea lou tamaima'ivae, e logo i lou tino atoa. Po o lou tamaimailima, e logo i lou tino atoa. O le afaina o Mosignolo, o le afaina foi lena o le aufaigaluega totofi uma a le Atua. E logo, e logo, talu ai ona o le tatou polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, pei ona fai atu, e leai se isi o tatou e sao i le silafaga ati o le Atua. E faapena le tulaga lea ua i ai nei. Ia, tatou mulimuli i le mea ua faataitai e le Afioga i le Akikopo. O le taitai o le Ekalesia, sau lava i lalo, e faatino upu o le Afioga Paia o le Atua, ae e te le i momolia lau taulaga, ia e faalelei ma e faatoese lou uso tagata pe i ai se mea o faaletonu i lua va. Ia ua faatino. E i le aso nei, ae lea ua faaaoga e le tiapolo i luga o faasalalauga, e a? Fia Palemia, e a? O le fia Palemia ua le alu ese ma le tofi. Mafua mai faaupuga le sao ia. Ioe, mea lea na lelei ai, a outou fia suesue, tou o lea e suesue lelei po o le a le sao. O auala ia e le Atua e faamalamalama ai tatou. La tou sasa ma tou faaleaga ma tou faaleaga, tala le sao, tala pepelo. Ona o le a? ona o le leai o so outou suesuega, po o le tou le faamatalaina o mea moni. Mai lea toeitiiti lava lua tausaga o tupu lenei mea, ae le tou te le iloaina, a o lea lava e te faaaoga e outou, faaaoga faatiapolo. Ioe. Ae faafetai foi i le tama i le ia Tuilaepa po o le Afioga foi i le Taitai Sili le onosai. Aua na o se isi tagata ua leva ona ave i Tulafono mea nei. Taofi lava lenei Taitai. Leaga o le Taitai o Taitai o le matapalapala o le vaitaimi o le faigata, vaitaimi o le alofa, vaitaimi o le tilotilo i le tatou atunuu. Ailoga a tatou e maua ni Taitai e pei o Tuilaepa, pei o Taitai o le tatou atunuu na amata mai ai. Ua tatou feagai ma taitai piopio ma faamasino piopio. Lelei tele le tala lenei, faafetai i lau Afioga i le Akikopo, e le uma le agaga faafetai o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i auala lea ua e faataitaia e tatau ona mulimuli mai ai tele o faifeau tau faaleaga o lo o i ai i le taimi lenei, faifeau e faifai ia Tuilaepa o lou fia Palemia. Ia, a o fea na sau ai tala nei o lou fia Palemia? Sau mai luga o le taitai o Ekalesia. A lea ua toe sau le taitai e toe toe ifo ma toe toatuli i luma o le Atua. O le toatuli ia Tuilaepa, o le toatuli foi lena o le Atua, o faifeau uma lena. Ta te ofo foi ta ita pe a faaauau pea lenei ita. Mea la lea, kilia le ea. Faamalamalama outou uma ia e faasalaua mai nei fai mai o le fia Palemia o Tuilaepa ma le a lea na fai mai faifeau. Ia lea ua faamatala atu e le Maota o Samoa viiga o le Atua. Leai, e leai ni tala faapena, e leai foi se tusi a le Akikopo, e leai foi se tusi a Tuilaepa, e le i pa foi se goo o se isi. Se vagana la ua pa lou goo, tulou lava. Mea la lea, kilia le ea, tatou agai i luma. Ioe, na ua saunoa atu Ainuu, toe talanoa i nā mataupu fai mai o le fia nei, i lea ua uma ona faasao atu, lea ua uma ona faamaualalo le Afioga i le Akikopo, uma foi ona faamaualalo le Akikopo ia faatauto sui i le aso 15 o Setema 2021, lea mea na tupu e le i taliaina, na fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua le maimau a Penina i uli. Ia, fika ifo oe i lenei taeao, a o le faamalamalamaga lena o le mataupu, ma ua uma ai foi lea mataupu. Ua toe talanoa ai se isi. Faafetai lava i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Malo, Toleafoa, tusa foi ma le faamalamalamaina o le mataupu, ia, o le, e lelei lava le o malamalama, ia, a lea ua tatou ta, ua tatou silasila foi i le faaiuga na mafua ai ona vevesi si o tatou Malo, o le 26 26, a lea ua tali mai ia le faaiuga a le palagi e leai se fitu e ono tamaitai. Lea lava na mafua mai ai le pio nei e pio ai, ae ou te talitonu, taimi o i luma, ia o le a toe faasao ai loa le soli faavae ma le soli tulafono lea na ulufale ai i totonu le faigamalo lea i ai nei. Aua o le mea lava lea tatou te pisa ai, e uma lelei lava le 5 tausaga lenei o tatou pisa, leaga foi e le o sao le mea na o ai i totonu. Ae ui i lea, tatou faatuatua i le Atua, e tele le Atua lea tatou te tapuai i ai. Tele foi ona auala, a Mike, aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai le faamalo, le tapuaiga, ia tatou o atu loa i le ataata noa o le tiasa, ia aua foi ia tatou talafou. Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese o le Lesina o le Filemu Katoliko i Ruti Hion nei. Malo foi le tapuai ia te oe le tina matua Seumalo Fereti Fuga. Faafetai tele i lau Afioga Toleafoa mo le ma Malo le onosai, malo foi le lototoa ia oe le toa, viia le Atua. Ia faafetai mo le tapuaiga i te oe tina matua. Talu ai lea ua mafuta mai le ataaatanoa a le tesa i luga o le tatou alaata i le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo e faafeiloai atu lau Afioga i le ataaatanoa a le tesa. Malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu i lenei foi taeao o le Aso Lulu lau Afioga Ataaatanoa Tessa Crichton. Foi ia i le taimi o le tatou polokalame lenei o le So se tafa o le lalolagi, aemaise foi latou o lo o maimoa ia ma mafuta mai i luga o upega tafailagi i le YouTube ma le api o Foliga. Ia faafetai i le Atua ua tatou toe feiloai i lenei taeao i Lona alofa ia ma Lona agalelei. Ae Nuu ma lau Afioga Toleafoa aemaise foi le Susuga ia Mike. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Afioga i le Ataaatanoa o le Tesa. Fiafia foi ua vaai atu i le moligao i lenei taeao. Fiafia lava i le moligao, ou te le fiafia i le afitusi. Ioe. Leai. Ai le fia faasao. Ua tago atanoa, liliu le afitusi avea ma molisela. Lea lava kilia mai ai. Ia viia le Atua Atanoa, faafetai talitonu foi maualuga o le alofa o le Atua i Afioga i le Atanoa o le Tesa, ui lava ina tatou vavamamao, ia ua fai lava nei nei upega tafailagi tatou te felatai ai e ala i le vaavaai atu ma lou silasila mai i le tatou mafutaga i lenei taeao Toleafoa. I, lea ou te vaai atu i le background a Tatanoa, a, pei ua susulu mai le malamalama o le la, a, ua faapena ona sulugia ai ia tatou i lenei taeao matagofie i le faamalamalamaina o le amiotonu a le Atua. Malo le soifua Tatanoa le Tesa, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu i lau faatalofa masani, ia polouia foi auala faaaloalo, ia aua foi mea nei e fesootai ai ma tama ma tina matua o mea nei o polokalame. Ia ou te vaai atu ua e laei paepae mai lenei taeao, e se mafuaaga Tatanoa? Ia, o le, o le, o le tulaga lena o lo o i ai. E a foi, masalo e a foi e maea loa ia le, ia le, ia le tatou polokalame, ia ona sauni foi lea ou te agai atu i le maliu o se tasi o toeaiina o le matou Ekalesia. Maliu o se tasi foi o ia, aua o lea sa uma le matou maliu i le Aso, le Aso Gafua. Ia e pei ona i ai ia si foi le tofa ia Vaaelua Aloi. Ia a o le taeao nei, ia lea sa logoina mai ai foi ia le matou Ekalesia e ala foi lea i fesootaiga televavave lea e i ai. Ia ua maliu foi se tasi o tama matua o le matou Ekalesia. Ia le afioga foi po o le susuga ia Faleao Maka Sapolu. Ia silafia e a foi o lea na maliu i le 12 i le po anapo. Ia ae o lea o lo o fai nei lona sauniga i le 10 ma le i le 2 i le aoauli nei, ia i le fale maliu foi lea o Sefo i uta i tona i matou i i a foi i Tafaigata. Ia o lena le matou te agai i ai pe a maea foi ia le tatou talanoaga i lenei taeao, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu. Ia aua e pei o le tulaga lea o le soifua, tatou te momoe lava ma manu, ia ae ae alafai i mala i nisi o aso. Ia o le alofa ia ma le agalelei o le Atua, ia e le e le e le e le faatuaoia foi lea. Ia e foi le tala lea a le tatou atunuu, ia e fai le e fai le moto, ia e fai le matua. Ia, o le tulaga lava lena lea o lo o i ai. Ia, ae faafetai foi, o au ia ou te faafetai lava au ia i le soifua foi o lea tamalii o le matou Ekalesia. Ia, e a foi, e avatu foi i ai ia faamaisega, ia ona o le valaau paia a le Atua, ia ua leva na gasegase si toeaina. Ou te masalo e, ou te agai atu ia, e le i umi ona avea au ma failauga, oi ma foi lea ma tiakono, ia ae faamavae loa si toeaina lea ua foi ua le mafai ona faaauauina ia lona tofiga tiakono i le matou Ekalesia. Ia lea la ua faamavae ma nai ona aiga, ia aemaise foi o le Ekalesia i se taimi o le aso. Ia, ia aua ia, ia viia pea le alofa o le Atua i lana meaalofa i nei foi tamā, ia sa faufautua foi i le matou Ekalesia. Ia pei o le tulaga lena lea o lo o i ai, lea ua e fesili mai i le paepae, ia o le tulaga tonu lava lena e pei ona i ai foi ia le sa matou faamatalaga i lenei taeao Toleafoa. A o au ia, ou te faafetai foi e pei o lau saunoaga nei i le taeao i mafaufauga faaleagaga. E manaia tele le a foi le, ia le tulaga e pei ona saunoa i ai. Aua o tatou e alu ai mea sasao. O le tatou a mau, o le tauave a na o le mau lea i ai. Tatou tautatala i le mea sasao. Tatou faamaoni a tatou upu, o le tulaga tonu lava lena e lea pei ona i ai foi ia le tulaga sa e saunoa ai Toleafoa i lenei taeao. Ou te lagona e tele lava tala a le atunuu, ia aemaise foi lava o la outou Ekalesia a Toleafoa, ae peitai ane, o le manaia ia o le finagalo o le Atua, ae tautala lava ma e saunoa i le mea sao, o le mea moni, e ese le, e mafanafana lava lou loto, mafanafana ia agaga o e faalogologo. Ia o le tautala lava i le mea sao, aua o le mea lena e finagalo i ai lo tatou Atua. Ae le o le faia foi le faapea ia o aiga, o taitai o le matou nuu, o matai o le matou nuu, o a foi o taitai o le Ekalesia ma tulaga uma faapena. Aua o tulaga na lea e a foi e faaluafesasi ai le tatou faigamalaga i lenei soifuaga Toleafoa. O le faaluafesasi e maua mai foi lele i le lē tautala le sao. A tautala i le sao, alu atu lava, ia na alu atu lava lea ua uma atu ai lava, ae toe foi mai lava le fiafia. Leaga e le mafai ona aveese e le Atua le fiafia. O le fiafia na o tagata, o lana fanau e tautatala i le upu moni. Ma le mea moni e tautala ai. E pei o le tulaga lena e fia faaopoopo atu ai Toleafoa i lenei foi taeao ma le amataina foi o le tatou mafutaga i lenei taeao. Malo. Malo, ia pei o le tulaga lena Finale a Tatanoa, faafetai tele lava mo le faamalosiau foi. Ia pei o le lagona lena ua e saunoa i ai, o luga e maua mai ai manuia, ia mai luga i faatumutumuga o Ekalesia, ia lea ua faatino ai auala faapenei. E ui lava la ina tatou faanoanoa foi i le amataga o ia saunoaga, ia a o le iu o saunoaga, lea ua faatino le auala o le Atua. Ioe. Po o fea lava e sasao ai lou fia kamaika ma lou fia kamaleaga ma lou fia kamauku, ioe, tatou te paia loa le Afioga Paia a le Atua, ia ua i ai le upu finale, paia le pana e fualaga, sua le tuli, aua le alii o aiga, lona uiga, ia ua paia loa e mosiniolo le Atua, o le a le mea e fai? Faamaualalo. Ia o le faamaualalo lava lena o le aufaigaluega totofi a le Atua. O e uma lava, ia tatou maua lena faamagaloga. Ioe, e leai se isi o tatou e atoatoa ma sao. Momoli foi le faafetai i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i le lava tapena o le faaaogaina o le onosai a le Atua. O meaalofa ia a le Atua, a se tama ina onosai. Atanoa, masalo po o na faapea o lea e tupu ia te au po o oe penei ua felagaai tatou fanau. Ioe. E moi lelei lava Toleafoa. A le tupu le Afioga i le Taitai Sili, ia o se upega malosi lea i le tagata faatuatua, na te le faaleagaina le auauna a le Atua. Na te le faaleagaina le auauna a le Atua. Aisea? Leaga o le auauna a le Atua ua uma ona tofi. Ioe. Ae ao ia tatou le fai polokalame ona faamalamalama, leaga lea ua faaaoga e le tiapolo saunoaga ia e faasese ai le fanau a le Atua. E i ai la tatou. Ioe, tatou te tua lava i le Afioga Paia a le Atua e aumai ai. Ia lea la ua fai le ifoga a le Afioga ia Mosiniolo ia faatauto. faatau le HRPP ma Tuilaepa ma le latou faigamalo, ae le talia e le Malo. Vaavaai la oe Afioga Paia i le Atua mai, aua le maimau Penina i Uli. Aua le maimau Penina i puaa. Aua. Leaga e soli vae ma toe liliu mai saia outou. Ia lea la ua fai. Ua avatu ai faaaloaloga maualuluga i ai. Ua avatu ai ifoga. Ia o ai latou o le a ifo i ai? Ua faatino e le Afioga i le Moseniolo. Leai lava ma se kea mai. Ia na ua aoao mai saunoaga a Iesu i luga o le mauga, aua le maimaua ai penina i puaa. Ioe, e le ni upu la Toleafoa a whina le tanoa, o upu o le Afioga Paia a le Atua lauga Iesu i luga o le mauga, e faatatau i tagata e te latu ma lou loto maualalo, lea ua faatino e le le Taitai o le Ekalesia maualuga, e sau lava e ui le auala maualalo. A tatou vaai ai leai se kea. Ioe, o le feau taua lena. Ne i tatou faapea ua tatou le fiafia i le Akikopo, leai. Lea ua tatou te fiafia ia Mosiniolo ua ne ia tapenaina se auala. Te manatua foi a talanoa le vaitaimi foi a o vevesi le atunuu ma folafola o le a pāpā faga pe a faapea e savalia le solo tetee. O ai na savali ma le Tusi Paia? O le Afioga ia Matialina Mosiniolo. Savali ma le Tusi Paia, o le tagata o i ai le Atua, o le tagata o i ai le faatuatuaga. Lea foi ua faatino e Mosiniolo, ua vevesi le atunuu. Ae sau le afioga lea Mosiniolo, faatasi mai nai isi faifeau ia na tootuli. Aisea? Ona o le malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Pei o le tala lena a Tatanoa, o lea ua kilia ai le ea i lea mea. Ia le au faasalalau ia e tele mai o i Amerika, aemaise lava i Amerika, fai mai ua, ua le fia alu ese Tuilaepa, ia lena ua faamalamalama atu. Ioe. Ae afai la ua e talai pea na tala pepelo ma na tala sese e faaleaga ai, ia e iu ina e tu i luma o le faamasinoga. Tautala fua ia Tuilaepa e lelei Tuilaepa o la e lesikala lona Tuilaepa. Ia a o le fia Tuilaepa la lea, ia matautia. Oh, e fai e mai sanga pepa sa e fai e mai sanga pepa. Aumai ou te faamaonia atua. O le fai mai le matai lea, a, o oe te le po o fea mea na sau ai lou matai. A o lou matai lea sa fai totonu o le nuu ma mai lei lau, lea foi ou te sau ma lou pepa, pepa lesitala, pepa ua uma, pepa paepae. Ia le leaga ai mo mea o tau tatala mo mea o tagata fia matai ae le avea i latou aiga ni matai. Ia, e loga foi na fai lana matai i totonu o le nuu. E leai e le Tuilaepa. Ua ia le Tuilaepa. O la e tui le fela. Ia, tui le fela. E faamalulu atu Mo mea o tagata e le lesitalaina matai mo e solomua le tau tatala i matai. Ia le mea lena o le loke fua o lou matai, e ua e foi le ata ua iloa ai. Aua ne i kolokea fua e se isi lau ainuu o au na ou afio i o i le mea e i ai lou maota fai ai lou matai. Ia, ua lelei. Pei la o le tulaga lena foi a talanoa, kili ai le ea i lea mea. Leaga ua tele o matou nei o le matou nei o le faatuatuaga faa-Katoliko, a, sa ua lagona le mafatia. O le tasi foi lea mea na tele ai le palota na alu i le le Tour de France, ona o fai o, o saunoaga nei. Ia lea la ua toe faatino mai lava, e sao le upu a talanoa, e fofo alamea. E toe fofo lava le alamea le alamea. Lona uiga, lea ua toe afio mai lava Mosiniolo, toe fofo le mataupu lea. Mea la lea tatou ia e fai tala pepelo, faagata ai loa i i. Ia, pei o le tala atu lena feina lea a Tatanoa, e lagona lava lou fiafia i... Ai iloa foi Toleafoa ma Atanoa e alu alu lava le tala pepelo uma. Aua foi la ua galo, a, toe sau le isi tala ua galo le isi pepelo lea na fai i le isi aso, toe sau foi toe uma. A o le tala moni ia, ia leaga lea na fai mai ai le tala a le Tusi Paia, mea na fai e lea tinā e alu atu ma tau atu ma tau atu ma tau atu, le mea lelei lea sa fai e le tinā lea sa uua vae o Iesu. Ia ae tele ai le tau tatala, ia a o tala pepelo, ia lea la. Atoa le tausaga o toso lenei tala pepelo, ia lea la ua faamotu atu le pepelo. Afai lava la e te fiafia e talanoa i ai i le pepelo lena, ia u atu loa ia te oe le au o le pepelo lena e fai ma sou cake. A talanoa, a, manu e te le i saunoa mai, te manatua le tala foi lea na fai e le, le tamā ma lona atalii. A, ia na o loa lea o le tamā ma lona atalii e o e gaoi le aofai o le isi aiga. A, ia, fai atu loa lea le tamā i lona atalii, alu. A e tilotilo i le itu agavale, e leai se taavale. A, ia, na toe tilotilo lea i le isi itu, e leai se taavale, ta loa le aofai. A, ia, na tilotilo atu lava le toeaina i le gaoioiga o lona atalii. Ona alu atu lava lea o le afioga ia Keli'i tutu i ina i le autafa o le auala, tilotilo atu i le isi itu, ia, e leai se taavale. Tilotilo foi le toeaina e leai se taavale. Toe tilotilo atu i le isi itu, e leai foi se taavale i le isi itu. Ua 2 itu, lea na faatonu e le tama, ae vaai atu loa i le tama e leai se taavale o sau. Ia toe tilotilo i le isi itu agavale e leai se taavale, ta loa le aufai. A. Ua fiu le toeaina e faatali le taga le aufai, ae tilotilo atu e leai se taavale i o, tilotilo, ae la e vaai atu le toeaina, o la e tilotilo lona alii i luga, a, valaau atu, ta le aufai, ae fai mai le tala a le tamaitiiti, tama, na fai mai ou te tilotilo i le agavale ma tilotilo i le tama e leai se taavale e ta. Ioe, ae te le i fai mai ia te au ou te tilotilo i luga, a o la ou te tilotilo i luga, a o la e silasila mai le Atua. E fetaui lava la, e fetaui lava la le tau, le tau ta atu o le tamaitiiti o le aofai, a, ia ae sau loa ma le taavale leoleo. Ioe, sau loa le taavale leoleo tu atu fai atu i le tamaitiiti, o le a le mea lea, a? Ae fai atu ai le tala a le toeaina, le na mamaia ma si ou alii e se le tata vaoi i lalo i i ma, a. Ia, o le uiga la o lau faamatalaga, po o fea e te tilotilo i ai, a, taumafai e tilotilo i luga. Ioe. O lena la e tilotilo uma ia te oe i mea uma ia e fai. Pei la o le agaga lena o lenei aso, e le i tilotilo lava Moseniolo i o i le Malo pe na tilotilo i tagata ia na faasoasoaina ia pe tilotilo i le tiapolo, na tilotilo sao lava i luga, sa loa faatino le ala o le salamo. E ese le manaia o lea message a Tatanoa, ae tupu mai e le taitai o le Ekalesia Katoliko, ae le i atoa le 3 aso, ae faatino loa le ala o le salamo. Ia, o se faataitaiga lena, ou te le iloa po o le a le motuaiga o ia faifeau e faifai atu i le epa e o e faaaoga le auala lea na fai e Moseniolo. Le auala lena na aumai e le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Atanoa, o le faatoese. Ia, malo lava i le, malo lava foi i le faasoa i lenei taeao. Ia e, e a foi e, o le, o lagona o le fiafia ma lagona o le faafetai pei lava ona e saunoa i le tulaga na uia e le, e le taitai o le Ekalesia. A, taitai, aua sa ou i ai foi i le, sa ou i ai foi i le, i le, le faigalotu lea na saunoa ai. A, ia, o au ia, e a foi o le, o le, na o le faanoanoa, a, ae o le manatu sa i ai, ia, o le, o le saunoaga lava lea, o le finagalo lava lea o le, o le Afioga i le Taitai. Ae na ou sau au ia i le fale ua, ua foi lea, ou te le i fiafia, a, e tusa, ou te atoa lava ia le lauga, a, ona o lea ua tu le mafuaaga o le lauga, ia, ae, ae lou lauga o le tagata, pau lava lena o le mea sa ou faanoanoa ai au ia, a, ae ou te faafetai i le Atua ua toe ae le tofa, a, se i toe faatino ai, aua e le faapea o le a sao ai pea le tatou tagata i taimi uma, taimi uma, a, ae i ai le taimi tatou te sasi ai, a, ae pau lava le mea taua, e te lagona ua e sasi, ona e alu lea e faatino le tulaga e tatau ona i ai, a, i le fanau a le Atua, i le fanau a le Atua, lea na saunoa Iesu e te faamagalo, a, e te faamagalo, a, a e faamagalo atu, e faamagalo mai foi oe. A, pei la o le tulaga sili atu lena na taua foi lele i le matau i ai, e pei foi ona e saunoa i le, i le, i lenei taeao ma le, ma le mafaufauga faaleagaga sa i ai. A, o le manaia lena o aoaoga a le Atua, aoaoga a Iesu na tuu mai ia i tatou. A, a po mai, liliu i ai le alafau, pe toe po mai. A, e ese le manaia, o le manaia, a o le maua ai o le filemu. Vave lava na vaai mai Satani, ae sole leai e le o fai ai se misa i ia alu loa le atoa e le toe sau. A, ia Satani. A le manaia o aoaoga a le Atua, maua e tatou le, le, le agaga o le loto faamaualalo, o le salamo, ia ma le tulaga lea o le faatino, o le faatino ia o uiga masani o le soifuaga lea tatou te i ai, ia e faatino ai ia le tulaga lena. I le, i, i, i lau lava lena faalogologo i ai, faafetai i le Afioga i le Taitai. A, aua o, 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 le, o, le, o, le, o le tele lava o taimi e masani lava ona ou alu i ai i Mississauga e faia, o le teme, o tele lava o taimi foi lea ta te alu ai i ai, a, e alu alu lava se lauga foi lele, ae oo mai loa i le mea lena na tupu i le po lena, a, Ia, pau lava lea o lota agaga faanoanoa, ae faafetai lava i le Atua. Faafetai lava i le Atua, lea ua aumai lava le taimi paganoa ma le taimi o le e tatau ai, ia e faatino ai ia, ia, ia foi ia, ia vaega nei e pei ona faataunuuina e le, e le a foi e le, e le apikopo o le, o le, o le Ekalesia, lau Afioga Toleafoa. Tulaga lena ou te faafetai ai au ia i mataupu faapenei e tulai mai, aua o le mea sao lava ia, e le faapea o le a tumau ai pea le ita. A, e aua o le ita ia ua tatou talanoa soo lava o le mea o le mea a Satani le mea o le ita. A, ia tatou te iloa, na o sina taimi lava tatou te, tatou te ita ai, leaga o lea e i ai Satani, ia na alu loa lea o Satani. E vaai mai loa Satani ua, ua, ua tele se faaletonu o tupu ai, ia na alu lava lea ma ata. A, a o lea e nonofo pea tatou ma tapuai, ma tatou tatalo, a, o fea e maua mai ai le filemu o le tatou atunuu, a, fea e maua mai ai le tatou filemu. Ia, lea lava la ua faaalia. O le, o le act lea sa fai, o le matua manaia lava ia te au o le faataitaiga. Faataitaiga lelei lava pei ona e saunoa Toleafoa, e le gata o taitai o Ekalesia, o tiakono ma isi tagata foi lele i le taitaiga o se Ekalesia. Ia, o le faataitaiga lelei lena mo finagalo o le Ekalesia. A, ma o le mea foi lena e manao ai Iesu. A, o le tatou fefaamagaloa'i, ia ma tatou tausi le filemu, oka se manaia. Oka se manaia ma le matagofie o le tulaga ua oo i ai ia le mataupu lenei Toleafoa i lenei foi taeao. Moe. Malo. Mea sili lea ua uma ona kilia le ea. Malamalama foi ia tama ma tina matua o le maleifua mai i lenei taeao, ia aemaise foi le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua. Lea ua malamalama. Ioe, ia e le whina le e faapito manu ia tasi, ia o tatou uma lava e faapena lava le silasila a le Atua, e au le penei, e au le tauola. Lona uiga, ia e tupu nei taimi, e tupu foi ia te oe, e tupu foi ia, ia te au. Ia o tulaga uma lava na, a malamalama se mataupu, o lelei foi na. Atonu foi aoga le mea lea ua tupu, Se i aumai ai uma lava i luma e iloa ai tagata o lo o faamatala tala sao ma tagata o lo o faamatala tala sese. Aua ana suesue tagata nei, faapenei ua leva ona latou iloa tala nei. A o le faalavelave, na ona maua sina tamai mea, feosoi loa. Faamatala lea. Ia, lea sa umi se taimi o tuu atu ai, o umi foi se taimi o faavalevalea nei tagata i luga o le ea. O le ua o lea mea, fai mai e o faifeau ua fautua ia Tuilaepa. A o mea nei, e le i fautua ni faifeau ia Tuilaepa. Ioe. Ae le le o e suesue, mea na e tau mai ai, e le o latou e o e talai le finagalo o le Atua, latou e o e aumai mo mea o tiapolo, faapena ona faasese i le atunuu. Ia lea la ua sese mai ma tumu ai le tatou atunuu i tiapolo. O le matua tele o tiapolo, e fa tiapolo lea na tuu nei e Ainuu i Lagapa. Ioe, e fa. Amata le polokalame, lea e tau amata le polokalame ae feosoi mai, ae aua le mai pea fa e sau i le amataga. Vaivai la oe ae talatalanoa, aisea? Ua le fia faalogo tagata i mea moni. Mea la lea, ia, atonu e aoga lea, tatou uma e faasalalau atu, o le matua lenei aso, tatou maua le loto fefaamagaloa'i. Ioe, ia tatou maua lava le loto o le salamo, pei ona faatinoina e le Afioga i le Taitai o le Ekalesia, le Afioga ia Aki Kupo Matialiga, Lui Matialiga Alapati, faataitaiga la ua aumai ea, e le na o tatou e faataitai, e oo i isi faifeau ia latou te faia tala faifai, lea ua uma ona uia e le Afioga i le Taitai o le Ekalesia tulaga nei. Ia, fika ifo e oe. Ioe. Ia lea la te fai, o le mea sili ona faafetai a talatalanoa, e le i atoa ni aso se fa pe lima, e le i atoa. Ioe, folo lava i Iona, pe a tatou faamataupu silisili. E 3 aso na folo ai e le i'a Iona. Ioe, e le i sili atu. Ia lea foi la ua oo nei i, lea ua faatino, vaai le leva na faatino e le tama a le Ekalesia, auala e tatau ona savavali ai. Faapine faamau i le ifuga na fai i luma o le fale o le Malo, a lea lava e talai e le aufainiusi mai Amerika. E talai i fea? A ua leai ni tou news. Vili mai Atanoa e avatu ni tou news. Ae pe ua, ae pe ua fai ni nofo mau. Lea na ou fai atu ai pe ua fai ni nofo mau i Amerika. Ia, se, e ese lava le taua lea a Lusia e oso nei. E tau faamatala atu le taua i Samoa, a o lea lava e faamatala mai le taua. Tanoa, ia talu ai lena e te, e te tuatuagia, po o le a lou finagalo, maua lea e avanoa, ia a le tele le Okay lava Tanoa, te i ua, ua alu lou taimi, o le a e lava le taimi ka talanoa mai ai? Ia. Moi. Ia. Ia, pei o le tasi lena mataupu taua o lenei taeao, o le kiliiga o le ea, faamalamalama lelei. Leaga e tele ia matou nei o faatuatuaga faa-Katoliko, na matou lagona lava le faanoanoa. A o lena faanoanoa, sa i ai lava se laolao lelei e faamatala ai le mea lea. Ia lea ua maua le laolao lelei e faamalamalama e ala i le malu faaleagaga i le taeao. Ma e ala i le tele o taimi sa tatou agai mai, e tofu lava tatou ma le ata i totonu o le Afioga Paia a le Atua a Tanoa. Ia lea foi ua faaali le ata manaia lea o le Salamo. Salamo i ni faamatalaga foi na le ua tuulafoai, ia lau faamatala i ae manaia o lea e faamatala i ai o le Afioga i le Taitai o le Ekalesia, tatou faataitai ai. A tatou, e ese le manaia, o le a sou finagalo, manaia lea mea o le Salamo. A. E. Aua o lea ua fai lou, lea ua fai lou tofi tiakono, Ainuu, o lea ua tiakono ia Fina lea. Ua leva ona tiakono ia. Uga lea ua tatou va laisini. Ioe, ko malo e maualuga. Ia, lelei. Ma, pe mafai lava faamolemole, tuu mai sina minute lava se tasi. Ia. Ah, se i ou alu atu ai i ua, ua paʻo tele le, le moa a le aiga lea e tu mai i o i tua i o. Ua tau le logona le tatou talanoaga Toleafoa ma Ainuu faamolemole. Ia, ua lelei. Ia, Mike, ma si tatou, a Ainuu, Mike, ma si viiga le Atua se i tau kuku i lalo le leo o le moa. Ia, lea ua toe ready mai ia le faamalulu atu ai le le afina le aufaipese, e le au toe Atatanoa mua mai. Lea ua maua atu a Toleafoa, o maua mai. Ia, lea ua kilia lelei. Ia, pei o le tala lena, aua o lea e tele le taimi e i ai isi mataupu e te fia faasoa mai le i taitai oo i le tatou tala fou, o matou faalogologo atu. Ia, malo faafetai ia mo le nei foi taeao, aua o le, o le, o le, o lea ou te, o lea e amata tatou tala i lenei taeao. E o le tulaga foi lea lea sa silafia lea sa tusi ai le Taitai, le Sui Taitai o o le Itu Agai, le Afioga foi lea ia Fonotoe Pierre Lauofo. Lea sa tusi ai la i le tulaga foi lea ma faamanatu i ai se tuualalo e faamanatu i ai le faamanatu i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, a e tatau ona fai loa se fuafuaga ia i le tulaga foi lea i i faipule e toalua o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia lea ua faamavae ma le ma le HRPP. A ia peitai la, o lea sa i ai se saunoaga foi lea a le a le Fofoga Fetalai, e le faatonuina ia e se isi o faipule. A lea ua tatou lea ua tatou faafofoga foi ma molimauina foi le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a o le mataupu lea, o le a talanoaina pe a tauaofia le fono i le i le masina fou i le aso 20. Lona uiga, e pe tasi lava la le aso o le fono, ia uma aua leaga la ua oo i le aso foi lea o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, o le, o le, o le, o le, o le, o le pei lava o le tulaga lena, a, o lea sa faamanatu i ai e, e foi e Fonotoe, a, lea sa faamanatu i ai e Fonotoe le, le Tulafono, le Tulafono e ta, o, o, o auala uma e uia. A, o le faia lea o sana faasilasilaga faalauaitele e faaalia ai le faamavaega lea ua i ai. Ia ma le tulaga foi lea, lea ua, ua avanoa sui o, o a foi e sui faipule, ia, ia nofoa o sui faipule ia e toalua i totonu o le Palemene. A, ia, ia lea ua, ua, o lea, o lea ua saunoa la le, le afioga foi lea i le, a, i le, i le Fofoga Fetalai, ma lea la ua faatepa loa la, ia le atunuu i le aso 20. A, a o lea ua, ia pei foi ona saunoa foi ia le Taitai o le, o le, o le Itu Agai, ia le Susuga ia Tuilaepa, a, e leai lava ma se mea na o le avatu lava fai loa. Fai loa ma lana faaaliga, sau loa ma le advice loa ma, ma o i le Komesina o Faiga Palota, po o le Sui Komesina o Faiga Palota lea o lo o i ai i le taimi lenei, ae ave loa le advice o le a fai le tatou faiga filifiliga, o le a fai le tatou palota laitiiti mo nei itumalo e lua. A lea ua, o le Tulafono lena, o le Tulafono lena ma o le Tulafono Faavae foi lena a le tatou atunuu. Ia peiseai ane la, lea la o le a tatai e ave agai i o i le, lea la tatai e ave agai i o i le Palemene, a, a o la e manino mai lava le Tulafono, e manino lava le Tulafono a le tatou atunuu, e ave loa i ai, io, e le tau toe avea fua i totonu o le Palemene. A, e le tau toe avea fua i totonu o le Palemene, o lea ua i ai ia provisions ia i totonu o le, o le, o le Tulafono, e, e a foi e fai ai le mataupu lea, o lona uiga la, ia tailo i ai, aua o lau lava la faitau, e te me'i ese loa ma le, ma le, ma le Tulafono Faavae, a, o lona uiga ua soli faavae, a, lona uiga ua soli faavae. Ua e me'i ese loa mai le Tulafono Faavae, ia ua iloa loa la ua e solia, a. A mea la lea aua la le, le a foi le, le a foi le tau atu, le, le, le fai mai, a. A o ia o le faauluuluga o le isi itutino malosi o le, o le Faigamalo a Samoa, ia le Palemene, a. Ia, a, po o se mea tatau la, po o se mea tatau la le alu o ia i le itu lena, fai mai tatou te o loa i o i le aso, le aso 20 o Tesema, ae le fai le mea sao lea e taatia mai i totonu o le, o le a foi o le Faavae. Aua ia au lava ia Toleafoa, e fiu lava la i latou e finau mai e le o i ai lava se soli faavae o le faigamalo, a, a e tilotilo loa i le mea lea, ona iloa loa laia, ia tasi la lea faaletonu lea ua i ai nei, a, tasi lea faaletonu lea ua i ai nei i le tatou faigamalo. Ia pei la o le isi lena mataupu foi lele o lea la, aua o le tele ia o le faailoga fesili lea ua tulai mai, tele le faailoga fesili lea ua tulai mai, a, pe o mulimulitaia ea le faigamalo lenei ia le Tulafono Faavae a le tatou atunuu. Lea la tatou te manino uma ai i le vaega lena. Pe o le Tulafono na faatoa pasi i le 2019, po o le a, a leaga o le Tulafono Faavae, lea i ai uma Tulafono nei i lalo, a, e toe foi lava i le, e toe foi lava i le 1962, ina ua uluai tutoatasi le tatou atunuu. O lona uiga la, o lea la ua oo i le taimi e faapea mai ai, ia, o le a tatou tuufesiligia ia faaiuga a le a foi a le Fofoga Fetalai. Ua tatou tuufesilia ia le faaiuga lena a le Fofoga Fetalai. Because ia au lava ia, ia, e le o au se loia, you know, po o au ou te poto i le Tulafono. Ae pau lava le mea lea ua malamalama ai, lea ua me'i ese ma le, ma le Tulafono Faavae a le tatou atunuu. O le a la lau mea na e fai? E te silafia e solitulafono pe e te lē solitulafono. Ia, ia au lava ia la ma lau faitau i ai, ua soli le Tulafono Faavae. Uma. O ai la le tagata e tatau ona tulai mai e faasao le mea lea? O le Afioga i Le Ao o le Malo. O le tagata lea, o le Afioga i Le Ao o le Malo, pau lava o le tagata e mafai ona, ona, ona faasaoa le mea lea, aua o le Faamasino Sili, o le Palemene, ia, ma le a foi ma le, ma le Executive a le Malo, lea e i ai le, ia le, le Afioga ia, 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 foi ia Fiame, ae tu mai luga i i ia le, ia le a foi ia le Ao o le Malo. O lona uiga, e mafai ona tilotilo i i, le Faamasinoga, mafai ona tilotilo i le Palemene, mafai foi ona tilotilo i le Malo. Aua a faapea e leai, aua la ua uma lava ona faataatia mai e le tatou Faavae, tatou te o sao lava i le mea lena. E leai se mea o le a tatou toe faia ai fua ni tatou, ni tatou manatu, a, tatou o sao loa i le, i le, i le a foi, i le faasinomaga a le, a le Faavae o le tatou, o le tatou atunuu. Ia aua la ia, o le tulaga e tatau ona i ai, o ai la lea o le a pau i ai la le faasaoga, le faasaoina o le mea lea, a, aua e tatau ona faasao, e le mafai ona tatou o ai pea faapea, a, Toleafoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu ma aenuu i lenei taeao. Faafetai Atatanoa. Na, e le aso Toonai na ma talanoa ai ma se tasi foi o paaga o le tatou Maota o Samoa, Viiga i le Atua, ia le, le susuga foi ia Laufili ia Faigafa Arona. O le, o lenei la tamalii, na ma talanoa fai mai, Toleafoa, ua ou faalogologo pea ia le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, ma ou faalogo i le Afioga i le Professor ia Afualo. O le mea nei, talu lava ona ou i ai i Samoa o sau nei, tele tetee o malamalama i nei mea o mea o faavae, o tulafono, o le Malo. A, te le malamalama ita ia talanoa i la aso. Ae te loa oe Toleafoa, i lou vaai i le vaitaimi nei, e oo lava i le aufaipopo ma le autuisea ua malamalama i le faavae o le atunuu. Ua le pei o la aso, a. Fai mai, e oo lava i nai loomatutua finale, e finale e o e finale e fai a latou galuega faapena, ia ma nai nai taulelea foi ma tagata vaivai e o e finale e o e fai latou galuega ma sa i ai i aso ia. Fai mai e oo i le taimi nei, e leai se faipopo e le malamalama i le faavae o Samoa. E leai foi se tuisea ma se faikuikui e le malamalama i le faavae o Samoa. I le taimi nei, o lana tala lea ia te au. A, o le a le feau taua lea e mea nei? Ua malamalama Samoa i le faavae. E te fai mai loa i si mea lea, pei o le pikaukau i le tagata Samoa, ua iloa le faavae. Ia, vaai lea i ai. Na amata mai lava ona tatou malamalama ina ua faatonu e le Faamasinoga Maualuga e faatauto le HRPP. Ioe, ae faaali lava le malamalama o lenei Fofoga Fetalai. Fai mai leaga o le a? Faatauto ia, ia whina le, ia, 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 ia whina le, ia Fagasi Alii ma, ma le Afioga ia, ma le Fetalaiga ia Aliimalemanu. Faatauto. Ae e fai lava le, le finau lea le, a. O le mea foi, sa ta talitonu lava nei faapea o ia le loia, a. A o tagata la nei e fautuaina ia le Fofoga Fetalai, a, ua atili ai ona pogisa si Fofoga Fetalai, e le ni loia, a. Mo mea o tagata faasalalau foi nale ma tagata fai mai o la e iloa. Afai la e le iloa e le Fofoga Fetalai fai ana galuega, ua sili atu ona le iloa e le au faasalalau ia fai latou galuega. E le o malamalama foi latou ia. A, sa tatau ona o e fesoasoani i le Fofoga Fetalai, se vaai, mataga lou mea na e fai. Ua atagia mai ai i i lou le iloa o se paupau tulou a. Lou le malamalama i ou tofiga. Sole, e le faapea a tau loa oe loloia faapea lea ua e malamalama. Sole, tele o loia lea e ave i le fale, le falevale, a, ua depressed, fai soo latou decision, sese, sese, sese. Lona uiga, Atanoa, o le tele ia o faamasino ma, ma tagata loia, e mai le mai figa le, le depressed, ua, a. Aisea? E fai atu lava nei finauga e le sao sau faanoanoa toe alu. O le mea sili taua o mea nei, lea te talanoa atu ai, o le tatou, o le tatou finale le, le tatou Fofoga Fetalai, e iu lava ina mai se mai faapena, mai i le mafaufau. Aisea? Ua fia ni ana, ni ana, a faapea e te alu e te, e sau ia, ia le, le Fofoga Fetalai o lana tofiga loia, a, e te sau e ave oe, na lou falepuipui faalima. Ioe. Aisea? E le o le ituaiga defend lea e te defend ina ai le, le, o lea la e fai atu, faamolemole i le Afioga i le Fofoga Fetalai, i lau lava ia tilotilo faalemafaufau a talanoa, e le o faatonuina atu e se isi lau galuega. O lea e faamanatu atu ia te oe le faavae e mulimuli ai lau galuega. Ioe, e le i ai lava se isi e tu tu alu atu faatonu, o ai lava e fia faatonuina se, se, se tagata pei o oe. E le faatonuina e se isi. O lea e avatu le tuualalo, tilotilo i le Faavae, e faatonu la oe e le Faavae. E te le pule i le Faavae, e pule le Faavae ia te oe. Lona uiga, e limataitaiina lou galuega faafofoga fetalai i le Faavae. A fautua atu la le Faavae ia te oe, e a, e te i lava ua oso atu Faavae, o le mea e faaleo atu e le tagata le Faavae. Le a la ua faaleo atu le Faavae ia te oe? E le mafai ona faia, e toe foi tagata nei e fai le latou palota, tulou lava suafa o nai tamalii ia ia Ale ma Tuuu, toe foi ia Tuuu ma Ale e fai la palota. O le faavae lena. E le o faatonuina atu la e se isi ia oe faapea, faatonu atu oe faapea ua alu atu ma sona poto faaloia po o sona poto faamautofiga. Lea e faatonu atu oe, silasila i le Faavae. O le Faavae la e fai mai, ia, lea ua faafofoga Samoa, pule la oe pe fai lou loto pe fai le Faavae. Uma, uma le case. Afai o le a fai lou loto, o le Faamasinoga le tali. Ia, o lea la ua faalogo nei, o le a fai le loto. Ia o le a? Faamasinoga. Ia lea foi e taua le Ao o le Malo, ia masalo o lea o le a oo atu i ai le tatou faasologa i le Ao o le Malo. Ioe. Tatou uma lava talanoa, e leai se ata, o lea e i uma tatou ata i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o lea e faasolosolo atu ata. Manaia la lau ata pe a faamatala mai e te amio lelei. A o le faamatala atu o lou ata e faalogo mai e te faaletonu. Ia, o le agaga la ia te au a talanoa, o lau la faasoa atu, e le o faatonuina e se isi le Ao o le Malo. Tulou, e le o faatonuina e se isi le Fofoga Fetalai, tulou le Fofoga Fetalai, e le o faatonuina e se isi. E sa. Aisea? Leaga o le Fofoga Fetalai o le Maota, o le Maota o Samoa atoa. Pau le mea, o lea e faamanatu le Fofoga Fetalai, faamolemole, e le faatonuina e se isi oe, e faatonu oe e le Faavae. Leai lava ma se isi o tatou e sao mai le Faavae, tatou te savali uma i le Faavae. Fai mai le Faavae, toe foi ia faipule ia, toe fai le faiga palota. O le tala lena a le Faavae. E le se tala a Fonotoe, po o se tala o le Taitai Sili, po o se tala a le HRPP, po o se tala a Toleafoa. O le tala lena o lo o tusia i totonu o le Faavae. Toe foi, ioe, E aua la le excuse mai pe a pe ni mea faapea foi le tau faapengai toeaiina ma lou matua, talofa e, o le a pule lau alii la i le galuega a le Fofoga Fetalai, se e leai lava se isi e pule i ni au galuega. Ioe, e faapea e maua ai se matou tupe pe a matou pule atu i lou galuega, e leai lava ma se matou mea e maua. Na o le pau o le matou fesoasoani, o lea e fai atu le Faavae. Ia. Ia, malo. Ou te talitonu foi lau Afioga o le a taatalanoa i le tiasa faapea foi ia Toleafoa. O lena foi manaia le mea lena e fai e faipule o le HRPP. A lava foi aua o lea na muamua tusi ai le Afioga i le Taitai Sili, ia ae faapea mai e le o toe amanaia le Taitai Sili i totonu o le... Ia a o lea la ua tusi loa i ai le Sui Taitai. E na le tusi lava i ai faaleo i ai, faamanatu i ai ana galuega faa a avatu lava e le talia, a o la ua i ai faamaumauga ua uma ona fautuaina, aua ua tatau foi ona tuu ia i le pusa foi lele mo mea o tagata solitulafono e suesueina le le tutoatasi i a latou galuega e pei ona tauto ai i luma o le Atua. Ia, a talanoa le isi mea lea ou te manao e kilia manu maua le avanoa. O le tulaga lea ta talanoa i le taavale lea na faalogo fai mai o le a ave le taavale e ave nai o i le Sui Taitai. A, ia vaai ai, ke ofo au i lenei taavale. Ioe. Ia, o lea e fesili mai ai foi le Afioga ia Matafeo Ramota Hilton, lau Afioga i le ataata o le TSA, po o le a se tala mai i le taavale. Ia na tau lava o le taavale e le i oo lava lena taavale i se toeaina. Malo lava, aua o le tala lava lea sa fai e le Fofoga Fetalai, a, o le a tuu ai pea i o le taavale i le lotoa foi lea a le a le Ofisa o le Fono, a, seia fai se faaiuga a le, a le, a le Afioga i le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai, a, po o afea e a foi filifilia ai so latou Taitai. Ia vaai Ia ona le aumai loa lea o mafaufau. taavale e faaaoga, a. Ia, ia o le, o le, o le faailoga fesili lena, aua o lea tatou te iloa uma, ua uma ona filifilia le Taitai o le Vaega Faaupufai O Tuilaepa lea sa, sa foi sa filifili, silafia foi, na, na, ae le i agai i le faiga palota, na filifili le tagata e taitaia le pati, a. Ona toe uma mai lea o le faiga palota, toe omai foi toe taitaia ia le tagata e taitaia ia le, le, le faapati i le 5 tausaga lea o le a alu o le faigamalo, a. Ia, e, ia, ou te le iloa la i ai foi lele po o i ai se isi tuutuuga i totonu o le, o le faavae o le Vaega Faaupufai a le HRPP, e toe sue vave ai se isi ona taitai, a, sue vave ai se isi ona taitai. Ia, a o la ou te iloa, a, o la e mausali lava ma mautu lava ia le, ia le, ia manatu foi lea o le Vaega Faaupufai e taitai pea ia le Afioga ia, i le Susuga ia Tuilaepa lea na tusi lima aao i ai, ia, e na te taitaia le Vaega Faaupufai i le 5 tausaga. Ia, ona ou faapea ai lea, ia o le a lava le tulaga foi lele ua matua taumafai ai lava e aveese le taitai o le vaega ai foi a le, o le vaega a le HRPP, lea sa faasala muamua, ia ona toe fai lea o le siusiu o le iuga a le faamasinoga toe ave, ae aumaiga le faasalaga, ua le, ua le, ua i le tulaga foi lea faapea ai e puupuu, ae aumaiga le faasalaga, ia ua 2 tausaga. Lona uiga ua 3 tausaga o faasala ia le, ia le, le afioga i le Taitai o le, o le, o le Itu Agai. Pei o masalosaloga uma lava, ua toatele lava tagata matou te talatalanoa. Ia o le fesili lava lena, le a le mea ua ausulusu ai lava le vaega lea e faatea ia Tuilaepa? A, a le a lava le mea ua ausulusulu ai lava ia, ia le, ia le, A Tatanoa, faigamalo e ona e faatea fau Tuilaepa. e saunoa Tatanoa. Ia, o le fesili lena, aisea mea ua naunau ai le vaega lea e aveese Tuilaepa ma le HRPP, pe aveese foi lona tofiga taitai? O le fesili lena, o le a sau tali? Ia, ou te, ou te lagona e latou ia o o i le, i le a foi i le, i le, o le, o le uiga o lau tala, e faigata ona fai atu sau tali. Ia lelei. Seia tatou faalogologo, aua o lea foi ou te faatali Toleafoa, a, po o le a tonu lava le Tulafono lea na, aua na o le pau lava lea o le mea ua soli le, ua soli le, le a foi le, ia, ia le Tulafono o le, o le, o le, o le tulaga lelei foi lele, tulaga aloaia o le, o le a foi o le, o le Palemene. A o le a tonu lava le Tulafono ua soli, a, aua e mafai ona e fetuutuunai ai i ina le umi o le faasalaga, a. Ia, a o le faigata lena ona avatu se tali, ona e le o ma, na o le pau lava lea, ua soli le faavae, ua soli ia, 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 ia le Tulafono a le Palemene. But absolutely, e le o i ai lava se tala ua faapea mai, o Tulafono lenei na soli, lea ua faasala i le faasalaga lea. Ia, lelei. Tulaga lena Toleafoa. Tai, o lea ona mafua ona ou fesili, leaga lea na tali Tuilaepa i le aso, le Aso Sa, a, na ou faalogologo ma le manino, o lea foi e molimauina le, le tali a le toeaina. O le mea tonu lava ia lea e mafai ai ona taumafai le vaega lea e aveese Tuilaepa, lea ua aliali mai le faamasinoga lea na sau ai, ia nofoa ia e ono, a, lea la ua finagalo ua aliali i ina, o le mea e mafua ai ona mananao vaega nei, e alu ese Tuilaepa, aua na o Tuilaepa lava le sui o le Maota, matua lava la ia ia latou uma lava, malamalama lelei i piopio o tagata nei, a, aua na le piopio Tuilaepa, e le manao la vaega lea e finale, a o le faalavelave la, na o Tuilaepa na te iloa mea piopio faatasi ai ma Fonotoe, latou nei ua leva ona i ai i totonu o le Maota, i iloa uma lava mea piopio o tagata nei. Mea na ala ona taumafai le vaega lea e aveese Tuilaepa, e alu ese loa Tuilaepa, sao loa latou mea piopio ia. A, o a mea piopio? Le savavali i le faavae. Aua e leai se taitai e sili ona malosi i le puipuia o le faavae o Samoa, pei o le Afioga i le Doctor Sailele Malielegaoi ae Tatanoa. O le mea lena la na mananao, o le tali atu lena Toleafoa, e aveese Tuilaepa, ua alu ese loa Tuilaepa, vaivai loa le puipuiga o le tatou faavae. Ia o le taimi nei la, a, ua matuai malamalama le atunuu, ia lea la ua fiu e, a, ua o atu le atunuu e puipui le latou faavae. Aua e le se faavae a latou. O le faavae a le, e oo lava i le tofiga a Tuilaepa i totonu o le Vaega Faaupufai avea ia ma taitai, ua aia i ai. Ioe, ua e vaai i le kalepenga o tagata nei, le mea lena la na manao e aveese Tuilaepa, aua lea ua vaai atu ua ato talo laia, ua leva ona latou folafola le lokaina o Tuilaepa, tulou lava. A o le a le mea lea ua tupu mai Atanoa, lea pei e foliga mai o lea o le a loka e Tuilaepa latou. Ia, tatou talitalia, aua na uma ona fai atu i le amataga o le tatou faasoa, vaai po o ai e tagi muamua, a o vai po o ai e ata mulimuli. Ioe, le tou mea na fai, ioe, ia Tuilaepa, lea tatou vaavaai, sa tou talie, toeitiiti pau le laulau o le EFKS lea e fai le interview i le ata lauli ia, e falepuipui Tuilaepa. Ioe, mea ia ua fai, o le a le mea la ua tupu mai nei? Ia, ia alu e tapena lou ato ma tapenapena. Leai lava le taimi e valaau mai ai ia Taugamalala, a, a o lea ua e sauni. Aua o le mea lea nei, ua fai mai e falepuipui Tuilaepa. O le a le mea nei? O lea ua omai faamasino e soli faavae le tou mea lea na fai. Lea lava e, e, e finagalo elieli e latou le latou lua i le tugamau. Elieli e latou le latou auala i le Taugamalala. O lau tali atu lena Atatanoa, tali tuusao lava lena. O le mea leaga mumusu le vaega lea ia Tuilaepa, leaga na o Tuilaepa lava latou te iloa o latou amio piopio. Ia lea la ua ese le isi toalua lea. Aisea mea ua ese ai ia fesili na ia Finale? O le a? e maga'o i auala piopio, ae le taliaina e Tuilaepa. E maga'o i auala piopio, ae le taliaina e le Taitai Sili. Ia, mea la lena lea ua fai atu nei, toe o e fai palota. O e fai palota na tou omai faatasi ai lea ma le au piopio. Ia se tatou vaai po o ai e aka muamua, po o ai e tagi muamua, a o ai e aka mulimuli. O le tala lava lena a le Maota o Samoa, viiga mai le amataga e oo i le taimi lenei. Lea la ua outou vaai atu, ua tau uma le aka a le vaega lea, a, a ua gugu. O le a le mea e soo ma le gugu? Pasae mai ua le aoga. Ia le mea la lena e fai na le talatalanoa, o le tali atu lena, ou te iloa o lea ua lata le taimi e i ai le tagata fai mai, ia alu loa e faigaluega, alu loa e sue ni au tupe, a, alu loa e, ou faapea, Sole, e oo ai si ou galuega alii sole, o au ou te faigaluega. E amuia se tagata faigaluega, ae iloga e faigaluega lea tagata i o palauvale atu i luga o le ea. Ia, malo o lo o momoli mai ia alofaaga i le Afioga i le Gafatasi. I. Ia, o lo o momoli mai alofaaga i le Afioga i le Gafatasi, i le Afioga ia Fuimaono Taala Faleupolu mai Niu Sila. Manuia le polokalame matagofie o lenei aso. God bless you both. E le manao Papa Stui ni taavale, e tele le tamaoaiga o lo o iā Papa Stui. O le fasa, ua tele le lotoleaga ae leai se latou feau e manao e fua e sui le taitai o le HRPP. O manatu na a Julia Moli i le matou vasega, faapena foi a Tilesa Maka, fefe sole i le lotoleaga o nei tagata i se toeaina. Ia e le iloa se, latou te le iloa se paupau. Ia o, o mafaufauga o le matou vasega, E ofo le loto ae talanoa. E na ua tali atu tatou, tali atu le Maota o Samoa viiga le Atua. O le mea lea na mananao e aveese Tuilaepa, aua na o Tuilaepa e malamalama i o latou pepelo. Ia, sauni, lea na tou fai mai e ave Tuilaepa i Taugamalala, ia ou vaai atu, e le mafai. Ia, sauni, po o ai o outou e o i Taugamalala. Ia, tala atu lena talanoa. Malo. Ia, malo faafetai. Ia, o le tulaga lena i lenei foi taeao. Ou te masalo pei ona saunoa Ainuu, o lea o le a tatou alu sao loa i tatou tala fou o lenei foi aso, ia, ona faaauau ai lea ma faauma le polokalame i lenei taeao. O le tatou, o le tatou tala fou o lenei taeao, auina atu lea i le lagolago mai e le Native Events and Harwich ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sana Lele Complex. Numera o le telefoni o le 2487 2474, o le 768 0884. O le imeli o le hjfaolotoi@gmail.com. O lenei kamupani o lo o pulea lea ma faagaoioia e le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. E avatu foi le faafetai i le HRPP Supporters Group ma le au lagolago uma lava a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le Aitele o Melepone i le Setete o Victoria i Ausetalia. Tala fou o lenei taeao. Ua faaalia e le Fofoga Fetalai o le Palemene, Papalii Lio Taeu Masepau, na te lē taliaina le tusi atu a le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Fonotoe Pierre Lauofo, lea na tuualalo atu ai ia manatua sui e toalua o le HRPP, Alevena ma Tuuanasii, lea ua faamavae mai le Vaega Faaupufai a le HRPP, ua tatau ona toe foi e faia le faiga palota laiti. I lalo o le Tulafono Faavae i le Vaega mo Faiga Palota, a faamavae loa se sui, valaau loa e le Fofoga Fetalai se faiga palota laitiiti a itumalo lea na ala mai ai i totonu o le Palemene. Peitai, e ese le vaega lea ua tatai i ai e le Fofoga Fetalai le mataupu fai mai e toe ave i le Palemene pe a tauaofia i le aso 20 o Tesema o le tausaga nei ma ua mulimulitaia ai le le faasinoala ma le mulimulitaia ai le faasinoala o le Tulafono Faavae. O le saunoaga a le Fofoga Fetalai na te lē taliaina le tusi na ia faapea mai ai, o ia o le matai tausi aiga, o le matai tautua lotu, ia ma ua tele foi mea na te iloa ma silafia, peitai, o lo o faatali le musumusuga a le Agaga Paia. Ma ia saunoa faaopoopo ai, o lona lē taliaina o le tusi a Fonotoe e leaga e lē faatonuina ia e se isi i le faatinoina o lana galuega. i le Tusi a Fonotoe i le Fofoga Fetalai o lo o ia faailoa ai e Papalii i aiaiga o le Tulafono lea e tatau ona faatino e pei o le faia o sana faasalalauga faalauaitele ua avanoa nofoa i le Palemene a sui o Faleata 4 ma Siumu. A o lalo o le Vaega 46 o le Tulafono Faavae o lo o faapea mai ai, afai e fesiligia e se sui faipule o le Palemene sona sui, o le a ave loa i le Faamasinoga Maualuga e saili mai ai le tali ae le soalaupuleina e le Palemene. O lo o finagalo le Fofoga Fetalai e ave le mataupu e soalaupule ai a o lea e tapaina e le Tulafono Faavae o le mataupu e ave i le Faamasinoga Maualuga e faia ai le faaiuga ae le o le Palemene. O le faaiuga lea na faia e le Faamasinoga Talosaga i le vaiaso na tea nei ma faamautu ai e 6 ae le 5 pe 7 le 10% o le 51 o sui faipule o le Palemene e manatu Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio ua matuai faamaonia ai le sao o lana faaiuga na faia i le finauga na ia faia e ono tamaitai o le Palemene e tatau ona i ai ae le 7 e le 5 foi. Saunoa Filoitumua e le i ai ma se taimi na ia fesiligia ai pe na sao lana faaiuga. O le faaiuga a Faimalo ma Tumua na mulimulitaia e atoa i ai le tai 26 a o sui faipule o le HRPP ma le FAS ina ua maea le palota, ma e tatau ai loa ona toe foi le atunuu e toe fai le faiga palota laitiiti ua le palota tele ua tutusa ma sa faia ai se poloaiga a le Ao o le Malo mo le toe faia o se faiga palota, peitai na toe ave i tua lea poloaiga ma amata ai loa ia faaletonu na mulimuli mai ai. E manatu Talafou a na mulimulitaia pea le Tulafono Faavae se manu e leai lava se faaletonu e tulai mai. Saunoa faaopoopo foi le Afioga a Faimalo ma Tumua o lana faaiuga na matuai tele ai tagata e lagolagoina ia le faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na matua olo palaiina ai ia o lona aiga, ae o le mea sili ua toe faaali lava e le Agaga o le Atua i faamasino o le Faamasinoga a Apili le mea moni, ma e taua lena o le savavali o fanau i le Atua i le mea moni ma le upu moni. O ia foi pei ona ia faaopoopo ua fiafia i lana galuega o lo o i ai nei, o le feiloai pea lea ma tagata i lona ofisa a loia o lo o sailia ia le mea moni ma le mea amiotonu. Ua sailia nei e leoleo le alii o Fogalevai a Lailai a Makalio, 39 tausaga, le matua o Tuamouta, i se pepa e pue ai ma taofia i se faalavelave na tulai mai i le masina o Me o le tausaga nei, lea na ia faaoolima ai i lona toalua a o la e mamafa ia le fafine. O le vaiaso na tea nei sa tatau ai ona tulai i le faamasinoga faaitumalo ia lenei alii, peitai e le i oo atu i lana mataupu ona faatonuina ai loa lea o leoleo e le tamaitai faamasino e ave le tusi saisai o le alii. O le mataupu a le alii na tulai muamua ai le faamasinoga i le masina o Me o le tausaga nei, o tuutuuga tatala ai i tua ia Fogalevai a Lailai o le aua lea ne i alu mamao ese mai lona fale, ma ua sa foi ona toe alu latalata i le mea o lo o nonofo ai lona toalua ma lona fafine. O le taimi nei o lo o nofo pea ia Ululima Faatui 36 tausaga le matua o Utulaelae i Falealili, ma na faaalia e lea tinā na amata vevesi i le aso Faraile a o lumanai le aso tinā. O le aso lea na fasi ai ia e Fogalevai ma tuli ese mai lo latou fale, ona alu loa lea moe i fafo i le simā, ae malulu foi le po. O le 5 i le vaveao na alu ai i le fale, ua maalili ae ua 8 masina lona maito, peitai a o agai i luma i le aualatele ae toe tulai atu ia le alii lava lenei ia ma siana tama ma toe fasi tigaina ai foi o ia seia pau ai i le aualatele ua tau matapogia. Mulimuli ane na toe alu le alii i le fale ae alu ane ia se Samaria agalelei ma lona toalua ma o ai loa. Na ioina e Fogalevai moliaga o le faaolima ma le faaoomanua, ae na teena ia moliaga o le faaoomanua e le alii ma faatonuina ai loa e tulai i luma o le faamasinoga. E le o mafai ona taofia e lona ofisa le agai ese mai o tupulaga seila Samoa sa masani ona malaga e faigaluega i kamupani vaa i fafo, ae ua faamavae ma agai loa e lesitala i galuega faavaitaimi ona e le gata o le vave ona maua ai faamanuiaga mo latou aiga i Samoa, ae o le tulaga o le latalata mai i le tatou atunuu nai lo le mamao ese atu ma Samoa i galuega nei i luga o vaa lau pasese ma vaa lau oloa. O se faamatalaga lea a le Afioga a Lautimuia Uelese Vaai o lo o faaulu i ai ia lea galuega taua o seila i Samoa i le vaavaaia o tama ma teine o le atunuu o lo o gasolo pea i fafo i lea valaauina. Na ia saunoa faaopoopo, e faamuamua lava le filifiliga a le seila i le tulaga e tatau ona fai, ae toatele lava a o le vave ona maua ia le fesoasoani mo matua ma aiga i totonu o Samoa nei pe a manaomia. I le taimi nei, pei ona faaopoopo Lautimuia, e 20 ia tatou seila o lo o malolo mai ona o nai faafitauli laiti ae mafai ona toe malaga, a i ai se vaega toaitiiti foi ua faatea motu mai lava i kamupani sa faigaluega ai, ma e le mafai foi ona toe foi e o e fai ana galuega i atunuu i fafo. O le faafitauli o lo o i ai e amata mai galuega o faafitauli ogaoga e le o toe mafai ona malaga i fafo. E 60 seila o le aofaiga o seila Samoa o lo o sauni e malaga mo ia galuega i luga o vaa i se taimi e le o toe mamao. Tala faaiu ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo ma Falepuipui e le o toe mamao tatalaina se isi ofisa fou o le Matagaluega i totonu o le taulaga i Apia. Saunoa le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, o lea faaiuga ina ia vave ane le tali a leoleo i faafitauli e tulai mai i le taulaga, pei o misaaga aoga pe tulai mai o e tatau ai ona latalata ane le nofoaga o lo o tulai mai i ai le faafitauli ma lea faafitauli. O lea la fuafuaga ua faamoemoe e faatuina i totonu o le maketi lea o lo o faausiaina i le taimi lenei i le nofoaga tuai o le maketi i Savalalo. Lea foi e latalata ane i ai ma le nofoaga autu faatali pasi ma e tatalaina loa ia lea galuega tele o le a amata ai loa ona faagaoioia mai ai loa ia le ofisa fou o leoleo. Sa aumaia ai foi ma le faamalo ia a le Matagaluega o Leoleo i le sologa lelei pea o le tapuaiga a le tatou atunuu i le taaloga a le Toa Samoa i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. E le i i ai lava se faalavelave na tulai mai, ia pe manunua ai foi ia nisi i lea lava i taimi o fiafiaga a le tatou atunuu i le taaloga a le Toa Samoa ia ma le au a Ausetalia. Tala na o lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, manuteleina le tatou atunuu i lenei aso. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, tusa foi ma tatou tala fou i lenei taeao. Ia, ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, a o e sausaunoa, aua le momoli mai o tala i mea o tupu, o le a tupu tau tutupu si o tatou Malo faapelepele. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina atanoa, tatou te feiloai ai pea, ia faaauau ai lau tautua ua le gata i Samoa, a ua oo i tuluiga e fia o le lalolagi, o oo i ai le malosi o le tatou auaunaga le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faamanuia foi le Atua i toega o lenei aso, aemaise foi o tuatuagia faale-Ekalesia o le a e afio atu i ai, pea foi i le faletua ma le aiga alii. Ia, e avatu le avanoa e te faasoifua mai ai le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai ai foi lea i le tatou polokalame a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ia, faafetai Ainuu mo le avanoa i lenei foi taeao, ia faafetai foi mo faamanuiaga, ia pei ona e saunoa i ai. Ia, ae e avatu foi le faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia o le o lo o e faafogafoga mai ai lenei taeao, aemaise foi i latou i luga o upega tafailagi, ia le YouTube ma le api o Foliga. Ia faafetai atu foi i le avanoa ua mafai ai ona tatou talatalanoa ma fefaasoaai, ia i lenei foi aso. O le matou tatalo, ia alofagia e le Atua faafaoa ona aao alofa i luga o le paia ma le lautele o le tatou atunuu, aemaise lava o tatou tama ma tina matutua, ia i le loaloa o le tatou atunuu. Ia, i le faapena foi ia le Afioga Toleafoa mo galuega o lenei aso, ia ma lo outou laulau vaa seetolu i lenei taeao. Faafetai mo le avanoa. Ia, o le a faia o le a tatou toe feiloai i le aso a taeao pe a avatu i ai lo outou ola e lo tatou Atua. Ia, ae faasoifua ia mo lenei taeao fou. Soifua ia Atanoa. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia le mamalu o si ou atunuu pele o Samoa, ia o le tatou pokalame lena mo lenei foi taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai tele mo i latou uma o e na tusitusi mai luga o le tatou api o Foliga, faapea foi le tatou YouTube. Faamanuia tele le Atua. Faamanuia foi Seneue e Pati Punimata, faamanuia le Atua, ia aemaise foi i latou uma lava o e o lo o tapuai mai laoa ma maota, ia faafetai mo le tapuaiga. Manuia lenei aso i faiva ma tiute o feagai ai le mamalu o le atunuu, totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, so o se mea o e galue ai, ia i ai le alofa o le Atua mo outou uma. Nai fanau i aoaoga, puipui mai le matapoto o le alii o le lalolagi i faaleaga lo latou taumafai. Alofa tele atu foi Filomena Mulipola, ia manuia lava lenei taeao. Afai foi ua i ai se faasoa ua le tautamalii i lau faafofoga mai Samoa, ia fale i le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae tatou toe feiloai a taeao. Faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Ia